Hola amigos, ¿qué tal? Soy Matías Machuca y en esta ocasión les vengo a mostrar uno de los bajos que uso. Básicamente es un Squier made in Indonesia del año 2000-2001, según el serial. Es un bajo bastante básico, venía de fábrica, todo color negro, solamente con el micrófono Precision. Les voy a poner una foto por acá para que lo vean, cómo venía de fábrica. Lo primero que hice fue pelarlo todo. Cuando lo pelé me di cuenta que tiene una madera bastante buena, bastante linda, totalmente macizo. No conozco mucho de madera, así no sé qué madera es, pero es muy linda. Después lo que hice fue cambiarle puente y clavijas. En el puente le puse los puentes individuales, uno para cada cuerda. Después lo que hice fue conseguir este micrófono del puente. Gracias a un colega me dio este micrófono que resulta que es un Dimarcio del año 1984, que venía en los bajos Kramer Imperial Stage Master. Se fabricaron del 75 hasta el 85, Dimarcio los hizo especialmente para esos bajos. Tenemos 4 bobinas en este micrófono. Después le cambié el micrófono Precision, le puse un DP122 de Dimarcio, como para igualar. En marcas, generalmente cuando compras la misma marca la ganancia queda muy parecida, incluso el sonido combina mucho mejor entre sí. Y no conforme con eso, lo que hice fue ponerle un circuito activo, un preamplificador interno de 2 bandas, graves y agudos. Y bueno, ahora lo vamos a poner a sonar un poquito. Les muestro los controles, que son volumen, graves, agudos. El volumen es push-pull. Si lo accionamos para arriba, el bajo suena en modo pasivo, que suenan los micrófonos normal, todo normal. Si lo bajamos, activamos el preamplificador interno y ahí ya entra en juego el control de graves y el de agudos. Después tenemos 2 switches, que son los 2 switches de 3 posiciones cada uno. El de este lado es para seleccionar los micrófonos, puedo elegir los dos o el Precision. Y el otro switch es de 3 posiciones para las bobinas del micrófono del puente. Con este switch puedo seleccionar la bobina del puente, las 2 bobinas o la bobina de este lado. Podemos hacer más combinaciones al tener 4 bobinas, pero yo opté y elegí simplemente usar como si fuesen bobinas enteras, como para no tener tantos switch y tantos controles. Así que bueno amigos, yo creo que más que eso no le voy a hacer. Después le voy a poner alguna insignia mía o algún dibujo acá y listo. Así que bueno, vamos a ponerlo a sonar para que vean la diferencia entre activo, pasivo y la diferencia entre distintas combinaciones en los controles y bobinas.